Mi ta kere ta un dia ku pueblo henter por ta hopi orguyoso di Parlamento. Awe den su mayoria Parlamento a bisa ku nos no ta bai aseptá korupshon, nos no ta bai aseptá fraude. I mi ta kere esei ta un adelanto hopi positivo pa nos pais. Simplemente nos no por aseptá i den sierto forma un kartel di korupshon kaminda nos ta wak kompinchinan di un partido poni den posishonnan klave. Despues bo ta wak, ya. Pa hasi kosnan no segun prosedura, ku minister ta duna opdracht of voordracht na un stichting pa hasi pago. Dus en totalidat mi ta kere pueblo di Aruba por ta hopi orguyoso di Parlamento awe ku den su mayoria a bisa no, nos no ta bai asepta korupshon, nos no ta bai asepta fraude. Na aña 2024 nos kier un cambio, nos kier netamente e red di corupcionnan aki cu ministernan of partidonan ta establece mester keda desmantela pa nos por progresa como pais. Esaki ta un parlamento cu kisas hopi hende kier a mira y anhela ora cu tin puntonan cardinal cu mester worde trata, mester por tin manera nan ta bisa na Merca bipartisanship. Si, exactamente y Marco realmente loke nos a haci awe nunca mester, esaki ta un minister cu nunca mester a ser confirma. E nunca mester a ser confirma como minister di deporte cu lo ta bou di su cartera. Esaki awe nos a haya un chance di coregi loke parlamento a haci fout na cuminsamento, pasobra señor Endy Croes nunca mester a wordo nombra ni confirma como minister.